...dò un po' il coso che... ...dò un po' il coso che... ...no, lo supero però... ...non di tantissimo... ...solo che prima vincere la tentazione e qua è proprio alto... ...con lo slancio... ...contaccio... ...è un bel po'... ...e l'hai fatto partire il video? ...si... ...dò un tre tisse tom... ...dò un tre... ...dò un tre... ... ...